Tagasan kayo guys. Friends, hello. Okay, time dito. Rain, sorry, Rain. Magalawak po. Okay po. Okay, hello. Just hello. Unggo, hello. Titira na ako sa Las Piñas. Ba't naman? One to sorry. Why naman di? Ben, hello. Freeman, hello. Yeah. Ben, sorry, Ben. Para close tayo. Ben Orange. Jefferson, hello. Taga saan ka ba rin? Ma'am, sorry ma'am. Sonia, hello. Manag, hello. Nauuhaw ako. Dominator, Howie. Australia. Nico, Howie. Thank you sa pag-share ng live, Ben. Ichiro, Howie, Ben, hello. Nicole, Howie. Layo mo pala. Ba't ka nakatira? Tony, Howie. Soda Pop, hello. Francis, hello. Pacheco, hello. Hey. Get the fuck out of the fucking truck. Yeah, thank you sa follow. We'll give you outside. Lilipat na nga ako. Gano'n ka tagal ka na dyan? Thank you, Rick. Bernard, hello. Gano'n ka na katagal dyan? PG, hello. Zero, sorry. Simple J, hello. ID number, hello. X, hello. Puro hello na lang ako dito, guys. Kaji, hello. Diyan ka pinanganak. Kaji, sorry. Hi, Kaji. I am Atomic, hello. Yeah. Godzilla, sorry. Nanguhang ako kasi kumain ako ng asukal. Mahilig ako sa siya. Pati asukal pinakain eh. Diba, sorry. No, 18 years old, may plate ako dito. Ilan taon ka na ba ngayon? Minor, sorry, board, hello. Hello. Ano course mo? Accountancy. Papa B, sorry. Speech, hello. Mike, hello. Ay, ito tayo pinaulaan ko, no? Guess my course, guys. Guess my program. Dream, sorry, Dream. John, hello. Zach, sorry. Scared of what? Hindi naman porket may accountancy, mathematician na. Ayun yung misunderstanding ng mga tao na pag-accountancy math talaga. Which is wrong. Basic math lang ginagamit namin. That hello. Spirit of March. Well, it helps, yeah. So, people name for the portion. One, sorry. Lang calculator lang talaga kami.